Siwmai! Bydd y fideo yma yn eich helpu ddysgu mwy am eich adran fy nysgu. Os ydych chi'n dysgu gyda dysgu Cymraeg, bydd mynediad gyda chi i fy nysgu. Rhaid i chi fewn gofnodi i dysgucymraeg.cymru ac yna dewis fy nysgu sydd ar dop y dudalen. Dyma fy nysgu. Mae'r panel ar y chwith yn dangos beth yw eich lefel bresennol a pha wersi a tasgau fydd gyda chi yn ystod yr wythnos. Dych chi hefyd yn gallu dilyn y dolenni, manylion personol, cyswllt mewn argyfwng, manylion cyfrif, i wneud yn siŵr bod eich gwybodaeth yn gywir a'i olygu os oes angen. Mae sawl teil wahanol ar fy nysgu sy'n rhoi mynediad i chi i holl adnoddau dysgu Cymraeg. Ymrestru ar gwrs, enghraifft sadwrn siarad, cwrs penwythnos, gwybodaeth am ddigwyddiadau a cyfle i ddarllen hanesion am ddysgwyr eraill. Pa dasgau mae'r tiwtor am i chi ei gwneud yn ystod yr wythnos a llawer mwy. Fy nghyrsiau. Gallwch chi weld pa gyrsiau dych chi wedi ymrestru arnyn nhw, eich presenoldeb a'ch cynnydd fan hyn. Cyrsiau blasu. Porwch drwy ein cyrsiau blasu. Mae rhywbeth ar gyfer pawb. Adnoddau defnyddiol. Mae llawer iawn o adnoddau amrywiol ar bob lefel o mynediad i gloywi i'ch helpu ymarfer eich Cymraeg. Porwch drwy'r adran adnoddau defnyddiol. Gallwch roi seren wrth yr adnoddau dych chi'n ei gweld yn ddefnyddiol neu'n ei mwynhau, a byddan nhw ar gael yn arbennig i chi yn eich adran fy nysgu. Fy nhasgau. Bydd tasgau yn y blwch yma i'w gwneud bob wythnos. Os ydych chi'n dysgu ar gwrs cyfunol, bydd y gwaith hunan astudio cyn y wers gyda'r tiwtor fan hyn i chi. Y newyddion diweddaraf. Darllenwch am y newyddion diweddaraf am ddysgu Cymraeg, a byddwch y cyntaf i wybod am y digwyddiadau bydd yn cael eu cynnal drwy'r flwyddyn i'ch helpu ymarfer eich Cymraeg. Blogiau diweddaraf. Darllenwch pob math o flogiau am ddysgwyr eraill. Fy lefel. Defnyddiwch y gwiriwr lefel dysgu Cymraeg i asesu eich lefel, sgiliau darllen, gwrando, ysgrifennu a siarad. Cynllun siarad. Cynllun ar gyfer dysgwyr lefel canolradd ac i fyny sy'n dod â siaradwyr a dysgwyr Cymraeg at ei gilydd i sgwrsio'n anffurfiol. Yn fy nysgu, dych chi'n gallu cadw trac ar eich partner siarad, newid ar geilydd, nodi diddordebau a llawer mwy. Chwilio am gwrs. Gallwch chi ddefnyddio y dewin dysgu i'ch helpu i ddewis cwrs sy'n addas i chi. Gwnewch y mwyaf o bob cyfle i ymarfer eich Cymraeg. Ewch i sadwrn siarad neu gwrs penwythnos yn ystod y flwyddyn. Os ydych chi eisiau unrhyw gymorth ychwanegol, mae croeso i chi gysylltu â ni. E-bostiwch swyddfa@dysgucymraeg.cymru neu ffoniwch ar 0300 323 4324. Pob hwyl ar eich taith dysgu Cymraeg.